Na solusi nyang keupeuet, bahwa diingat ia akan brok that rupa ureuëng watée beungéh. Geuyue geutanyoe bak kaca. Teuka beungéh that ci hiro teukiban bak kaca. Nah, nyoe ka lôn peugah, Mak Teungku peugah. Hah? Geuyue rupa bak kaca. Dengan bahwa diingat ia akan rupa ureuëng laén watée beungéh. Kiban cara ureuëng laén watée beungéh, kiban hi watée taeu. Nyang keumeunan, hal keadaan yang menyerupai anjing gila, lagée asée pungoh. Tapi ban neukheun-kheun keu ureuëng. Nyoe geupeugah. Jadi taingat, nyoe meunyoe beungéh teuh, teungoh beungéh nyan taingat, nyoe hi lôn sang lagée asée pungoh. Nyan tapiôh ju. Han lé jadeh beungéh. Nyoe solusi nyang peugah. Jadi geuyue ingat kiban hi teuh, makajih sigoe-goe teuka brat beungéh teuak lheueh droe teuh bak kaca. Kiban ka muka-muka teuh, urat-urat takue ka ibeudôh. Nah, jadi ngon gara-gara nyan tanyoe akan meureudam keumarahan. Pi bék kheun-kheun teungoh ureuëng beungéh nyan. Tamah beungéh laju-laju. Menyerupai sahibnya, menyerupai orang yang pemarah bagi anjing yang menerkam dan bagi harimau, bagi anjing yang anjing gila dan bagi harimau yang menerkam. Nyang keu nyan hi. Sedangkan orang-orang yang kasih sayang lagi yang memberikan kebaikan, memberikan petunjuk, meninggalkan marah, itu menyerupai bagi wajah para nabi-nabi, para aulia, para ulama, para Kena berita daripada Allah na ureuëng nyang binasa, bék rôh lôn. Meudoa pi lé syaitan nyan, "Ya Allah, la taghdab minhum." Ya Allah, bék neubeungéh keu ureuëng nyan. Keurôi tuwoe. Tapi watée geubalek lé Allah, ka teujadi bak syaitan. Naudzubillah. Kaji peureulée that tanyoe perhatian peunoh nyan keupada até, walaupun le ureuëng-ureuëng nyang ka tuwoe geuh peusoalan até. Uroe nyoe peunyakét-peunyakét nyang dihinggapi lé até nyan kadang-kadang ka tajalani ka puluhan tahun ka tanyoe dalam keuadaan peunyakét. Salah saboh jih nyan pang. Salah saboh jih dan na peugah ubat-ubat inoe. Kiban cara tapeuubat? Nyang peurtama lé lam tuboh geutanyoe nyoe, meunurot neupeugah lé Imam Ghazali, na wasaf, na sifeuet-sifeuet nyang keuji. Na sifeuet-sifeuet nyang keuji. Sifeuet keuji nyang paleng parah daripada 90 boh nyan gara-gara bak manusia nyoe na sifeuet sabu'iyah ampat. Bahimiyah, syaitaniyah, rabbaniyah. Na sifeuet binatang buas bak geutanyoe. Bak geutanyoe na sifeuet babi neukheun. Sifeuet anjing. Meureuka lôn tuan sampaikan mantong nyang pat ka meutuléh. Na sifeuet syaitan, na yaitu sifeuet rabbaniyah nyang geubangsakan keupada Allah. Nyan inan teuh nyang jeuet keu sifeuet babi nyang pat tuléh. Nyang peurtama, sifeuet babi itu adalah syahwat, keinginan yang tidak cukup-cukup, han sét-sét lam udeb geutanyoe. Nyan sifeuet nyang na lam tuboh geutanyoe. Mandum manusia lagée nyan. Sehingga tanyoe han puas-puas dalam kehidupan, kadang han meurumpok-meurumpok ibadah. Ka tameukat dari poh 8 tateubiet sampai poh 1 ka azan, padahai ka cukôp treb ka hék dari bak taduek, ka sakét kieng-kieng teuh. Tapi begitu azan, tatamah si bacut treuk, han rôh tajak u meuseujid. Bak tapike lagot bacut treuk, siat treuk sangka lagot bacut treuk ka jeuet. Padahai that le ka lagot, tapi bak tamah beulagot bacut treuk, han rôh tajak u meuseujid, han tapeuseb ata nyan. Nyan asar meunan cit, watée asar meunan cit. Bèk lam duha ilée nyang treuk nyang sunat. Nyoe ata nyang wajéb-wajéb mantong. Teutateuh nyang peue pasai lagée nyan teuh, padahai hanya 5 minét kan. Meu WC mantong 15 minét habéh watée. Meu WC mantong 15 minét, nyan han teuingat treuk, meunteuk takot na ureuëng jak beulanja hana rôh tapeubloe, meudeh ka na laba bacut treuk. Nyan meunyoe keu WC hana teuingat, meunyoe keu bu han teuingat teuh ka habéh watée keunan, tapi beugitu tajak seumayang teuingat teuh nyoe tapreh siat treuk lé, takot kadang-kadang na ureuëng meusidroe dua droe. Nyoe keuh, nyoe peunyakét até seubeuna jih, syahwat tanyoe, yaitu punya keinginan-keinginan han sép-sép dalam kehidupan. Nyan mandum dihinggapi, mandum geutanyoe manusia. Nyan harus berhati-hati. Paleng kureueng lé beutateupeue droe teuh, nyoe ka na sifeuet asèe. Nyoe ka na sifeuet babi geutanyoe. Nyoe ka mulai beudôh. Nyan keuh nyan, watée ka tateupeue ka tanetralisir. Ka bisa lé geutanyoe tapeunormal. normal, oh ma, astaghfirullah. Ka lheueh tameuucab, ka lheueh talakée keuampunan daripada Allah, astaghfirullah. Poh 6 suboh bunoe ka lôn teubiet u keudè, 7, 8, 9, 10, 11, 1, 2, ka 7 jeuem ka. Ha, ka 7 jeuem ka. Pakon nyoe siat. Ha, meunan cit peue-peue laén geutanyoe nyan, hana sép-sép lam keuhidupan tanyoe nyan han habéh-habéh. Nyan sifeuet khinzir kheun. Karena babi nyan jih apabila inak mita makanan nyan beumeusti na, troh bak ék droe pajoh, maka jih geupeuhareuem bui lam agama. Nyang peurtama sifeuet jih hana teupuji, hana sép-sép, syahwat, kan peue nyang na reuncana jak mita bobi, meunyo hana bobi jagong-jagong pih jeuet, peue-peue nyang na pih jeuet. Sampai ék droe ka beurkali-kali pajoh nyang nyan, maka jih tanyoe lam Islam nyoe han bi pajoh bui, karena sifeuet jih sifeuet nyang hana gét. Ya. Sifeuet nyang gét nyan keuh sifeuet manok. Nyan nyang gét bak geutanyoe, yaitu zikir keu Allah, beudôh awai-awai. Keu hana manok jai beudôh. Ka iteubiet mata uroe kan. Asai ka suboh mandum beudôh. Nyang keu nyan tanyoe hana meudup manok pih. Hana meudup manok. Lé beudôh droe keu lom nyan, disambot lom lé ureuëng lé nyang laén. Jadi seumoga-seumoga, ha. Ha, tanyoe tasemoga beungéh teuh. Nyoe ureuëng meunyoe manok hana beungéh, hana ikheun bèk karu-karu, hai gong na éh siat. Hana. Keu seumoga-seumoga sampai suboh. Maka jih lam hadis na lhèe boh suara nyang geucinta lé Allah, yaitu sautud dik. Suara ayam nyan sangat geucinta lé Allah. Karena suaranya, suara ayam mengandung zikir. Kur, kur nyan uzkurullah. Ya, uzkur, kur, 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 kur nyan uzkurullah. Ya, ingat keu Allah. Jadi nyan, makajih manok nyan le that fadilah. Makajih aneuk miet watèe saat geupeucicak ngon manok, ladôm na nyang beungéh nyang peue atra nyan jak wét-wét manok, pha manok. Kan sifeuet manok nyan sifeuet nyang paleng gét. Nyang peurtama suara jih berzikir kepada Allah, ibeudôh éh awai lheueh suboh, hana manok nyang teungoh suboh meusidroe, walaupun teulai éh keudeh. Ha, hana. Jeuet jak kalon. Hana, neukalon na nyang teungoh dipét nyan hana. Hana nyang pét suboh, karena pét suboh nyan kan rayeuk that penghalang untuk rezeki. Jadi han jeuet. Nyang paleng peunteng nyang keuh teungeut lheueh suboh, lheueh asar, lheueh suboh. Oke, sifeuet babi nyang peurtama nyan, that geuhindari tanyoe syahwat. Jadi, hana habéh-habéh keuhidupan tanyoe. Rumoh ka na, taphok lé nyang ka na nyan. Padahai umu hana treb lé, hana trok 5 thon treuk pih. Tapi program-program 100 thon ukeue lom. Nah, nyan mandum lagèe nyan. Mandum lagèe nyan nyang keuh saléng tanasihati, saléng taajarkan deungon ka tateupeue lé tanyoe lagèe nyoe, han deuek that tanyoe. Han deuek that. Nyang keudua na sifeuet anjing bak tanyoe, atau sifeuet binatang sabu, yaitu peumarah. Nyoe nyang paleng dasar jih. Nyoe tanyoe jeuet keu sifat-sifat hana teupuji gara-gara marah. Meuhana beungéh teuh hana masalah keupeue udép teuh. Ha? Nyoe pakon lé tanyoe uroe nyoe uroe taupat manusia, watèe taduek-duek, karena beungéh teuh keu ureueng nyan, meuseunang até han. Nyang keu nyan, makanya sifeuet marah nyoe sebenarnya sifat anjing, sifat babi, oh, sifat anjing. Lé asèe jih kan sabe jih mita musoh saja udép. Asèe ka iteubiet jak mita pat musoh, jak mita meucukheng, bahasa nyoe jak mita meucukheng. Nyang keu nyan. Nyan sifeuet anjing bak geutanyoe. Nyan hana payah tapeugah hari. Ha. Nyan sifeuet anjing katanya. Jadi, ngon gara-gara sifeuet nyan cukup le timbul nyang laén. Nyang peurtama dendam dan nyang ureueng ka hana brok sangka. Watèe ka brok sangka keu ureueng laén nyan, nyan ka masalah. Ya, igob ikalon ureueng laén, teuntang ikalon keu tanyoe. Igob ipeugah haba peue laén, teuntang ipeugah keu tanyoe. Nyan ka mulai brok sangka. Han jeuet. Han bi, maka jih geupeuhareuem tanyoe berburuk sangka kepada ureueng laén, katanya. Nyang keuh gara-gara sifeuet anjing nyang na lam tuboh geutanyoe. Syaitan, kemudian syaitan nyang keuh tugaih jih peubeudôh salah saboh nyan. Ya, jadi meuhai tapeunormal deungon qanaah, tanyoe sabe-sabe lam peutrôt hawa nafsu. Meunyoe hai tatheun keumarahan, maka sabe-sabe geutanyoe akan timbul keuburukan, keuburukan. Keuburukan nyang paleng brok dendam. Ya, han tajeuet kheun tanyoe kadang. Kadang tanyoe ureueng nyang panutan, meunyoe tapeugah-peugah gob teuh han ikot lé. Jadi, tatheun hana tapeugah, tapi até han theun. Hah? Na sifeuet Deundam teuh, watèe musibah gob galak teuh. Bahaya cit ata nyan. Hana deuh, ladôm cit geupeudeuh laju, ka geuupat ureueng laén, geukheun keu ureueng laén, nyang leubeh brôk lom ka geupoh laju ureueng laén gara-gara beungéh ata nyan. Nah, nyoe nyang paleng bahaya, nyan sifeuet dasar jih nyang keuh daripada keumarahan. Ureueng inong gara-gara beungéh jeuet keu nusyuz ngon suami nyang jeuet keu brat, ka beungéh geunusyuz keu suami. Gara-gara beungéh jeuet keu geuupat ureueng laén. Jadi syaitan jipeubeudôh nyan lagèe jih tugaih. Dua boh peunyakét nyan jipeubeudôh. Cuman nyang paleng peunteng untuk tajaga nyang keuh keumarahan nyan. Nah. Jadi inoe na padum-padum boh nyan cara tapeuubat. Sabab lhèe boh peunyakét nyang rayeuk. Nyang peurtama marah, nyang keudua hasud, nyang keulhèe ujub dan takabur. Nyan kiban cara tapeuubat. Bèk lé tapeuubat kadang hana tateupeue pih geutanyoe nyoe kana sifeuet anjing lam tuboh geutanyoe. Nyang peurtama, untuk tapeuubat marah nyan, nyoe walaupun han ék tamai lé, pokok jih metode kana lé. Lagèe tanyoe sakét, geuyue suntik insulin idéh. Ha, idéh udah suntik-suntik, ha, yue jeuet ubat 12 aneuk, hai DM, 12 aneuk. Ha, nyang keu han ék hom ilèe, pokok jih ubat kana ilèe. Watèe ka brat that, ka payah mé rumoh sakét, kan ka tasuntik keudroe teuh. Jadi nyang peurtama cara tapeuubat marah nyoe na padum-padum boh cara nyang neupeugah lé para ulama. Nyang peurtama geuyue pike teuntang masalah hadis-hadis nyang le keuleubihan teuntang masalah ureueng-ureueng nyang meunahan marah. Le that hadis-hadis Rasulullah nyan nyang geupeulubeh lé Rasulullah, lé Allah, yaitu terhadap ureueng-ureueng nyang tem theun keumarahan. Dalam hadis Rasulullah menyampaikan, "Man kaffa ghadabahu, kaffallahu anhu adzabahu." Barang siapa yang menahan amarahnya, hana dikobarkan amarah, kan hana beungéh. Nyang hana beungéh nyan keu manusia, keulidehe neupeugah lé ulama. "Man istaghdaba wa lam yaghdab fahuwa himarun." Ureueng nyang ka jipeubuet sesuatu nyang hana gèt, han beungéh teuh lé geutanyoe keu ata hana gèt nyan, nyan keulidehe. Kon manusia. Tapi manusia nyang paleng gèt theun keumarahan. Nyoe na ureueng hana beungéh, geuh nyang santai mantong. Hanjeuet, beungéh teutap beungéh, teutama na keubrukan nyang hana gèt nyang peureulèe tapeurbaiki, harus beungéh, tapi bèk takobarkan keumarahan nyan. Sibarangkasoe nyang item theun keumarahan nyan, Allah akan neutheun azeub. Nyan taingat watèe ka beungéh. Nyoe that beungéh teuh ka sidroe-droe ureueng, na jeuet takheun beurangkapeue keu ureueng nyan. Na jeuet takheun beurangkapeue keu ureueng nyan. Jadi, taingat keu hadis nyan. Meunyoe tatem theun ata nyang beungéh nyoe, Allah geutheun tanyoe singoh watèe geuneuk azeub. Marah Allah keu geutanyoe juga meutheun ngon gara-gara geuingat lé Allah geutanyoe na pernah tatheun keumarahan. Bèk takheun ju beurangkapeue keu ureueng, tapeugah ju peue nyang galak teuh. Nyan geuingat keunan. Barang siapa yang meminta maaf kepada Tuhannya, geuteurimong lé Allah akan keumaafannya. Dan ureueng nyang theun keumarahan, watèe saat gobnyan singoh geuazeub lé Allah, geulakèe amphon, geulakèe meu'ah, geulakèe keuudhoran, Allah akan geuteurimong keuudhoran. Watèe beungéh nyan geuingat. Nyoe solusi jih. Watèe beungéh nyan geuyue. Barang siapa yang menahan lidahnya, geutôb lé Allah akan keuaiban. Geutanyoe galak that bak taneuk peugah keu ureueng nyan, tapi tatheun. Nyang hak rhoi payah peugah ata nyan keuaiban gob, tapi han tapeugah cit bèk malèe ureueng laén. Padahai ka peudeh that tanyoe payah peugah, tapi han tapeugah. Nyan keuaiban geutanyoe geutôb lé Allah. Dalam hadis yang lain, Rasulullah bersabda menyampaikan, "Barang siapa yang menahan kemarahan, padahal jikalau dikehendak, sanggup ia mengobarkan kemarahan." Na ureueng ka ikheun nyoe beurangkapeue, padahai mita kheun keu gobnyan nyan 20 kali lipat, ék cit. Hayeue geutanyoe lom, tapi tatheun ata nyan. Kon tatheun gara-gara yo teuh keu gobnyan, kon. Tatheun tapi ék, tatheun gara-gara tingat teuh keu Allah ata nyan. Tatem theun ata nyan, niscaya geupeupunoh lé Allah akan hatinya pada hari kiamat dengan keridhaan. Nyoe keuh nyan taingat watèe marah. Padahai cukôp meuhai ata nyan na. Meudeh tanyoe hana tarumpok ridha Allah ka mudah raya, tapi di saat tanyoe ka marah, ka ibeudôh urat takue, ka hu aneuk-aneuk mata, tatheun ata nyan, han takheun barangkapeue. Ha? Tasom-som ata nyan. Nyan leupah raya ridha Allah keu geutanyoe. Nyan nyang peurtama geuyue ingat lagée nyan. Nyan ubat supaya lé geutanyoe mangat meureudam keumarahan. Ingat hadis-hadis Rasulullah. Nyang keudua, ditakot ia akan dirinya deungon geusiksa lé Allah Taala. Apabila lé geutanyoe uroe nyoe tapeubeungéh droe teuh keu makhluk Allah, keu umat Nabi Muhammad, takobarkan keumarahan, singoh Allah geuazeueb, han geutheun cit bak geuazeueb geutanyoe. Lagée nyan geutanyoe asai ka meucukéh geutanyoe meunan beungéh teuh keu ureuëng laén, meunan cit uroe nyoe ka tamaksiet keu Allah dum singoh hana keumaafan. Nyan taingat, berarti soe gét tatheun meubeungéh uroe nyoe, tanyoe singoh akan seulamat ata nyan. Maka, jikalau dia memarahi seseorang, maka hana aman cit singoh Allah akan marah keu ureuëng nyan uroe akhirat. Wahai aneuëk Adam, taingat keu Lôn, neupeugah lé Allah, watée gata marah, Lôn singoh Lôn ingat keu gata watée Lôn marah. Uroe akhirat singoh watée Lôn marah, Lôn teuingat keu gata, kareuna gata watée saát marah taingat keu Lôn ata nyan. Jadi nyang keu hadis-hadis nyan taingat mantong, watée ka singoh beungéh ka taingat. Nyang keu lhée, bahwa taingat lom solusi jih, meunyoe han item ingat ata nyan meunoe, hana teuingat teuh keu hadis nyan. Hana teuingat teuh keu keuleubehan-keuleubehan ata nyan. Geuingat pula ilom nyang keu lhée taingat adalah efek daripada bermusuh-musuhan. Gara-gara takheun keu gob, tanyoe hana aman cit, ureuëng nyan geubalah lom cit keu tanyoe. Singoh tanyoe payah tabalah lom keu ureuëng nyan, habéh watée meunyoe tajamaah dum na kah. Meunyoe na pahala dum na kah, meunyoe tajak u blang dum na ka lheueh, meunyoe tapula campli cukup jai kah. Nyoe hana, tanyoe aduh talung-lung nyang keu lôn, treuk mita watée lom, keu nyan singoh, keu nyan lom. Jadi akan panjang permusuhan. Pula ngon aneuk teuh, ngon keuluwarga teuh, ka hana iwoe-woe lé, ka susah teuh cit. Ha? Jadi tatheun ata nyan, tatheun keumarahan nyan, yaitu demi untuk mangat bék le that habéh watée geutanyoe panyang dalam permusuhan. Nyan taingat. Oh, nyan han item teuingat cit, na solusi nyang keupeuet, bahwa diingat ia akan brok that rupa ureuëng watée beungéh. Geuyuloh geutanyoe bak kaca. Teuka beungéh that ci hi droe teuh kiban bak kaca. Ha, nyoe ka lôn peugah, Mak Teungku peugah. Ha, geuyuloh rupa bak kaca. Deungon bahwa diingat ia akan rupa ureuëng laén watée beungéh. Kiban cara ureuëng laén watée beungéh, kiban hi watée taeu. Nyang keu meunan, hal keadaan yang menyerupai anjing gila, gaya saya pungoh. Tapi ban neukheun-kheun keu ureuëng. Nyoe geupeugah. Jadi taingat, nyoe meunyoe beungéh teuh, teungoh beungéh nyan taingat. Nyoe hi lôn sang lagée asée pungoh. Nyan tapiôh laju. Han lé jadeh beungéh. Nyoe solusi nyang geupeugah. Jadi geuyue ingat kiban hi teuh, makajih sigoe-goe teuka brat beungéh tajak lôh droe teuh bak kaca, kiban ka muka-muka teuh, urat-urat takue ka ibeudôh. Ha, jadi ngon gara-gara nyan tanyoe akan meureudam keumarahan. Pi bék kheun-kheun teungoh ureuëng beungéh lagée nyan. Tamah beungéh laju-laju. Menyerupai sahibnya, menyerupai orang yang pemarah bagi anjing yang menerkam dan bagi harimau, bagi anjing, ya, anjing gila dan bagi harimau yang menerkam, nyang keu nyan hi. Sedangkan orang-orang yang kasih sayang, lagi yang memberikan kebaikan, memberikan petunjuk, meninggalkan marah, itu menyerupai bagi wajah para nabi-nabi, para aulia, para ulama, para ahli-ahli hikmah. Soe tapiléh watée saát lagée nyan? Nyang keu keunong geuingat. Watée saát marah geutanyoe, beutateupeue rot, beutathée nyoe muka geutanyoe, nyoe lagée muka rimueng. Ha? Meunyoe tatem theun bacut treuk nyoe akan beurubah muka geutanyoe lagée muka para ambia. Nyang solusi. Jadi ngon peue tapeuubat marah, nyang keu ngon ata padum-padum boh nyan. Dan di antara bahwa menyerupai, teuntée geutanyoe kan tapiléh wajah nyang menyerupai para nabi, para ulama, daripada menyerupai para binatang-binatang nyang menerkam nyoe, peue bacut. Padum boh ka, peuet boh ka ubat. Peuet neuk ka ubat. Man keu padum neuk nyang tajép, terserah. Nyang keulimong, ka ubit that su. Bahwa berpikir ia pada sebab allazi yang mendorong akannya seseorang kepada menyiksa ureuëng laén dan menegah ia daripada menahan amarah. Hanjeuet han bahwa na baginya itu sebab umpama kheun syaitan. Nyan, putra, ngon gara-gara nyan tanyoe didorong kepada hina, didorong kepada brok dalam pandangan manusia. Ureuëng peumarah nyan hana seunang manusia. Jadi, meunyo ata akhirat han teuingat, ingat keu ata donya. Ureuëng dipeuhina tanyoe, walaupun meukeue yo, tapi nyang ubé buet ureuëng hana seunang até keu geutanyoe. Ingat keunan. Nyan meuhai tem teuingat keu ata uroe akhirat. Ka keuh ingat keu donya, ingat keu rupa droe. Jeuet cit, hana peue lé. Andreuk akan meurubah keudroe lom kepada ingat kepada Allah. Nyang penting keumarahan nyan beuteutahan até. Bék tapeuleueh laju. Ulôn geutanyoe ureuëng-ureuëng hék, ya. Kamoe ideh hai nyoe meunan cit, aneuk miet macam-macam udeh. Ha, tanyoe toke nyang biasa, kana hék teuga aneuk buah macam-macam. Nyang keu inan, inan kasih sayang geutanyoe kiban. Peue ék tapeuleueh laju keumarahan nyan, hana keuntungan pih. Hai ka beurokon-beurokon, ka seb beungéh teuh keu ureuëng that jai, ka putra man na laba, hana laba sapeue pih. Hana keuntungan sapeue. Ini taingat. Jadi akan brok lam pandangan manusia, akan dianggap hina deh. Nyang keuterakhir bahwa beutateupeue lé geutanyoe, peue nyang teujadi nyan bahwa keu lagée hon geutanyoe ata nyan. Mandum-mandum ka lheueh na keuteuntuan daripada Allah. Maka han geubi ulang-ulang ata nyang ka u likot na. Na awai salah nyan droen gata Adam neupeubuet meunoe ka meunoe, nyang gara-gara neupeubuet ata nyan meudeh ka meudeh. Geukheun lé Nabi, bah deh ka lagée nyan ka teujadi nyan. Ukeue meuting bék le, nyang ka u likot ka abéh. Sabab han jeuet taulang lé cit. Nyang penting jeuet tabi pelajaran nyang leubeh gét. Jadi nyang gét. Jadi nyoe ka han jeuet beungéh sama sekali nyoe. Ada beungéh pih bék beungéh ubé buet. Beungéh keu pura-pura mantong. Beungéh keu pura-pura. Nyoe nyang keuneuk peugah beungéh ubé buet. Ha? Ha. Tapi nyang na geutanyoe pane na nyang pura-pura. Ada ngon aneuk miet pih ubé buet. Nyang keu mangat tanda keu kon nyoe. Jadi beungéh jeuet nyoe tapeubeungéh droe teuh keu aneuk supaya mangat item peue nyang tapeugah, mangat item peubuet nyang gét, gét, gét. Tapi ka ubé buet. Teutap ujong-ujong jih kan ubé buet. Peudeuh beungéh mantong mangat ék nyan bacut. Ha, nyan hana peue-peue. Nyoe nyang neupeugah nyoe beungéh nyang ubé buet. Nyan keuh nyang solusi jih. Nyan solusi ilmu. Inoe meunyoe cara peubuet jih, apabila gata ka beungéh, maka geuyue ucab, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim." Karena marah nyan daripada syaitan. "A'udzubillahi minasyaitonirrajim." Meunan neupeugah, perintahkan lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na cit keuluwarga Nabi beungéh, nalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apabila marahlah Aisyah. Peurumoh Nabi na beungéh na sigoe-goe. Kadang hana geuwoe-woe. Rasulullah hana meuwoe ka. Hana geuwoe, teuwoe ka keuh. Neukheun lé Rasulullah, "Ya Uwais, hai Aisyah, ya Uwais, baca, Allahumma rabban Nabi Muhammad, ighfirli dzambi min mudillatil fitan." Ya Allah, wahai Po Muhammad, neupeuamphon keu lôn desya lôn daripada keusesatan fitnah. Ha. Nyan solusi jih. Jadi, baca doa, "Allahumma rabban Nabi Muhammad, ighfirli dzambi min mudillatil fitan." Neupeuamphon lôn daripada keusesatan fitnah. Nyang ka troh nyoe, nyoe gara-gara fitnah. Nyang keumarahan nyoe siat akan ubé buet. Kemudian disunatkan bahwa gata berkata demikian, nyan sunat tabaca, "Allahumma rabban Nabi Muhammad, ighfirli dzambi min mudillatil fitan." Maka meunyoe han gadôh sinan, ka taingat-ingat ata meunoe hai teuh gadôh si kiban cara. Nyang ka brat that di, "Fajlis in kunta qa'iman." Meunyoe teungoh tadong geuyue duek. Nyan solusi. Meunyoe teungoh tadong geuyue duek. In kunta qa'iman, wadhtaji' in kunta jalisan." Meunyoe teungoh taduek bagi, geuyue éh. Nyan biasa gadôh beungéh. Nyoe teungoh dong duek, bèk lé dong inan basot. Sabab syaitan nyan ka ipuhu apui ju jih, hana teupeue jih. Maka geuyue duek. Geuyue putoe aju-aju ngon bumoe, pakon? Deungon ka taputoe bumoe ka sadar tanyoe nyan. Bumoe nyan putoe, nyan keuh dumnan hina bumoe, nyan keuh inan phon ciptaan tanyoe. Jadi ureueng beungéh nyoe kon ureueng meurasa gobnyan ureueng hebat. Meunyoe ureueng hana hebat, hana beungéh keu gob. Ya kan? Hai tanyoe hana hebat, peue beungéh mak ureueng. Geuh droe tajak. Nyoe tapeugah hana deungoe nyang lôn peugah nyoe, tapike ata nyoe ka beutôi that, maka beungéh teuh keu ureueng nyan. Jadi meunyoe ureueng nyang meureundah diri nyoe hana istilah geudot-dot ureueng laén. Maka jih geuyue putoe ngon bumoe. Watèe ka taputoe ngon bumoe, ka tahu diri geutanyoe soe seubeunarnya diri geutanyoe. Manusia nyang paleng hina. Jadi maka duek ateueh tanoh. Nah, tapi hana payah balek-balek, di rumoh jih. Ka habéh nyan na. Geukheun lé Rasulullah bahwa sungguh marah itu merupakan api yang dibakarkan dalam hati oleh syaitan. Dan sehingga adakah tidak engkau lihat kepada dibeudôh urat takue dan hu aneuk mata. Pakon watèe ka beungéh ureueng hu aneuk mata, nyan keuh apui dalam ka ipompa lé syaitan. Na mandum rupanya nyang kitab solusi dalam kehidupan. Kiban tapeugah bèk tabeuet, kiban tapeugah bèk tabaca kitab para ulama-ulama. Ha, si, meunyoe talop hadis, ayat, hana ata nyoe. Nyoe ata nyoe ata nyang geureumpok lé ulama lewat ilmu-ilmu gobnyan akibat daripada kesalehan dan ibadat nyang tinggi. Luar biasa. Dan nyoe jeuet keu ubat. Lagèe dokto cit, reumpok peunyang ubat nyan kon lam hadis, lam ayat. Hadis mantong umum, bersifat umum, dari ata nyan keuh geubi lé Allah keulebihan. Nah, lewat hadis, ayat nyang na nyang umum nyan geubi teuk keulebihan keupada sidroe-droe ureueng lé Allah melalui, yaitu ilmu. Nyoe meunan cit na. Kaseb, ubat beungéh mantong kaseb mah. Nyan mantong nyang beuet meulayeue, apa padum? Oh, wai mantong. Pai kureueng limong. Oh, teungoh 10 kureueng limong, ka peulak. Nah, padum-padum boh peunyakét, 80 boh treuk. Pane memang ka habéh umu-umu teuh habéh nyoe sama kita nyoe gohlom. Deungon gohlom nyan meupeunyakét mantong gohlom habéh tapeugah, gohlom keu ubat. Nyoe barô saboh tanyoe, marah. Ha? Peunyakét marah dan cara peuubat jih na nam macam. Nyang peurtama, keusimpulan jih, ingat keulebihan ureueng nyang theun amarah nyan le that pahala. Le that pahala. Jadi teungoh beungéh nyan tanyoe, ban tatheun ata nyan cukôp rayeuk kasih sayang Allah keu tanyoe. Padahai barokon taseumayang gohlom teuh rida Allah nyang rayeuk keu tanyoe. Karena seumayang nyan mangat, ék tapeubuet. Nyoe bak theun beungéh nyoe nyang hak ék, nyang keu nyan, nyang hak ék nyan theun nyoe keu nyang le nilai bak Allah. Lagèe aneuk teuh cit. Ha? Meunyoe nyang ka ék peubuet cit aneuk teuh ka jamaah teuh, nyan lagèe biasa mantong keu aneuk nyan. Nah, aneuk cukôp batat nyang han item patéh sapeue, tapi bak item ipeubuet ibadat biôk paih seunang. Leupah seunang, nyang keu nyan. Jadi Allah Taala geutanyoe meunan cit. Nyang ka hék taseumayang jamaah, nyang ka hék tameuzikir, ka hék tajak beuet, ka hék lumpu, biasa-biasa mantong, ka hana gèt. Biasa-biasa mantong. Di saat beungéh teuh nyan, han ék tapeutheun lé, tapi tatheun nyan taingat lom nyan, inan cukôp rayeuk rida Allah. Ingat keu hadis nyan. Nyang keudua, ingat keu geusiksa tanyoe nyan. Tanyoe cukôp peureulèe keuampunan Allah uroe akhirat. Cukôp butuh nyan, karena tanyoe hana le that keujahatan dalam udép, le that keumaksiatan. Maka nyang keu nyoe, beuleu-leu watèe ka ibeudôh lé marah, ingat keu ata nyan. Geutanyoe uroe nyoe tapeumeu'ah gob singoh geupeumeu'ah geutanyoe lé Allah. Terus menerus lagèe nyan tetapi. Hana ingat rupa droe nyan, nyan ka ingat donya. Ingat keu rupa geutanyoe. Nyan meunyoe ka marah ka ék tatheun nyan kon bèk beungéh. Teukeudi memang beungéh untuk tasampaikan bak ureueng, tapeunaseuhat ureueng, bèk beutôi-beutôi beungéh. Bèk troh bak até, walaupun ka tapeuhu aneuk mata teuh, tapi bèk na lam até keu beutôi-beutôi beungéh nyang sehingga tanyoe hana puléh-puléh teuh. Ladôm ka meuninggai mantong denda cit. Ka geuhèk lakèe meu'ah lé ureueng udép nyan, neupeumeu'ah desya ureueng chik lôn. Han. Igob mantong tanyoe mantong sidroe teuh. Han, sakét that na. Hana meupeue sakét keudeh, nyang sakét that nyan keuh tatheun maka meurumpok keubaikan. Hana peureulée keu ureuëng ka meuninggai, keupeue beungéh lom han. Gobnyan pih teungoh geupeujuang keudroe, tanyoe singoh pih peureulée that peujuangan keu pribadi. Ka jeuet.